Ei takista vallit, ei takista kraav, kui kokku tahab saada üks hea super love. Nii võiks kirjeldada Vahur Valgma ja Elisa Kolgi koostööd. Üks kaugel Austraalias ja teine mitte nii kaugel Tartus. Vahur ja Elisa koostöö on Skype'i vahendusel kestnud juba 3 aastat ning jõudnud nüüd Eesti Laulu poolfinaali. Super Love on jutustus õnnetust armastusest. Meeldetuletus sellest, kuidas jääda iseendaks igas olukorras, mis elu ette toob. Olen sellesse laulusse pannud kogu oma hinge ja iga viimne kui detail on tehtud suure pühendumusega. Elisa See oli 9. lugu, Elisa Kolk ja Super Love. No, kuidas noore inimese armastuslaul, Peeter, sinule mõjus? Minul mõjub alati armastuslaul lummavalt. Ja kui on... Ma ei ole ühtegi laul, ma hakkasin mõtlema, ma ei ole ühtegi... Ma olen armastuslaul, aga super armastuses ma ei ole kuulnud. Ma olen kuulnud, Supermanist on laul, eks ole. Super Attack, eks on olemas. Aga super laul ma ei ole, et selles mõttes ta mõjus loomulikult super. Super mõjus. Sa ajad, Peeter, jälle sulle niukest omast niukest tümika jutte. Ballaadi mõtte, Peeter, on see, et sa lased selle hääle endale hästi lähedale. Kui? Väga lähedale. No. Sa lased selle hääle oma pähe, sa lased teha tal oma meeltega, liigutada oma hingekeesi. Peeter, ära sega mind praegu. See on ballaadi mõtte, saas ta aru. Oli. Ja siis on väga tähtis, et kui see hääl tuleb sinu ligi ja teeb sinu meeltega seda, mida teeb, siis katsu unustada seda, et klaverit mängi su Zorro. See Vreemäe seriaalistud isik, kelle prillid käivad kummiga pea taha kinni. Zorro rikub lummuse.
Aga muidu on okei, see hääl tuleb minu peale. No ta tuli ja nüüd ta ei lähe välja. Ma räägin, et see on see, et kui ma super, see oli super. Aga vaadake, aga siin ongi, Peeter kuulas lugu, aga Mart, sina vaatasid ainult, et klaveri mehel on kummiga prillid. No iga üks näeb midagi, aga selles mõttes ongi, et äkki seal on mingi kolmas element veel. Me jagasime Peetriga oma vahel asja ära, et Peeter kuulab viisi, mina kuulan sõnu ja vastupidi. No nii oli. Ja mina annan nüüd kõnejärje üle Helenile. Tänud tagatoale. No Elisa, sul on selline võimas seltskond ümberringi, toetab sind. Kuidas sa ennast selles uhkes seltskonnas tunned laulmas oma lugu? Ma tunnen ennast täiesti fantastiliselt. Kui ma eelmine aasta olin siin samas stuudios, siin samas Eesti Laulul publikuna vaatamas ja ma mõtlesin, et see, mis sel laval toimub, on väga, väga, väga lahe. Ja juba siis unistasin sellest, et ma saaksin ise siin laval olla. Ja see aasta läks väga hästi ja mul on väga, väga hea meel. Siin ongi üles kutsunud kõikidele, kes on see aasta vaatamas, et olete järgmine aasta siis laval. Ja väga lahe, edu teie kooslusele. Nüüd on veel...